noche deñó de tu amor. Sigue cantando. Vas a morir después de este show. Eso decía la nota que un desconocido le entregó a Chalino Sánchez, en pleno escenario del Salón Bugambilias, la noche del 15 de mayo de 1992. No fue una metáfora, fue una amenaza real, escrita con tinta y rabia. Un pedazo de papel que temblaba entre sus dedos mientras el acordeón seguía sonando. Nadie en el público entendía lo que pasaba, pero la cámara lo captó todo. El rostro de Chalino cambió. La sonrisa desapareció. Su mirada se volvió dura, como si supiera que ya no saldría vivo de ahí. Pese a eso, no se detuvo. Levantó la vista, guardó la nota en el bolsillo y comenzó a cantar Alma enamorada, con una voz que no era de miedo, sino de despedida. Muchos dirían después que ese momento fue el verdadero adiós. No cuando cayó su cuerpo en el canal al día siguiente, no cuando los noticieros anunciaron su muerte, sino ahí, frente a cientos de personas, bajo las luces calientes del escenario, cuando eligió cantar sabiendo que podía morir. Ese papel fue más que una amenaza, fue una sentencia, y Chalino, en lugar de huir, eligió terminar su historia como siempre lo hizo, de frente, con música y sin pedir permiso. El Guayabo, Sinaloa, no salía en las postales, ni en los mapas turísticos, pero fue el lugar donde nació Chalino Sánchez en 1960. Allá no se crecía con juguetes, se crecía con hambre, con 7 hermanos, una madre que apenas alcanzaba para frijoles, y un padre ausente como tantos otros. A los 15 años, Chalino dejó de ser niño. Su hermano mayor fue asesinado a sangre fría. Dicen que Chalino juró vengarse, pero más que eso, juró contar la historia, no con balas, sino con palabras. Empezó a escribir corridos en un cuaderno viejo, sin saber que esa sería su arma más filosa. Cantaba en patios, en fiestas de rancho, frente a hombres que habían vivido lo mismo. La muerte, la traición, el silencio. Ahí nació su voz, no la que salía del pecho, sino la que salía de las entrañas. Una voz que no necesitaba estudio, ni aplausos, ni perdón. Sinaloa le enseñó que en la vida hay 2 opciones, callar o cantar, y Chalino eligió cantar, aunque eso le costara la vida. Cuando cruzó la frontera hacia California, Chalino no llevaba maletas llenas, llevaba historias de narcos, de venganzas, de mujeres llorando frente a ataúdes. Trabajó limpiando carros, repartiendo volantes y vendiendo cassettes grabados en su propia casa. Con un micrófono barato y una voz áspera, grababa corridos por encargo. Tú le dabas el nombre, el motivo, y él escribía la canción. No era música para sonar en la radio, era música para el barrio. Para los que no salían en las noticias, su voz se pasaba de mano en mano, de troca en troca, hasta llegar a las cárceles y los salones de baile. Chalino no era artista de escenario, era cronista de callejón. Sus letras hablaban de lo que otros callaban, y aunque muchos no entendían su acento, todos entendían su verdad. Con el tiempo, su nombre empezó a circular en círculos donde no convenía estar. Los que mandaban en el norte empezaron a preguntarse, ¿quién es este campesino que canta sobre nosotros? Pero Chalino no buscaba fama, buscaba memoria, y en cada verso iba dejando una parte de su alma, como quien escribe su testamento en verso. Cantar la verdad tiene precio, y Chalino lo sabía. No usaba nombres falsos, no disfrazaba los hechos. Cada corrido suyo era un expediente abierto, una herida sin curar. Uno de sus temas más conocidos, el Pelavacas, hablaba de un narco real, muerto a tiros en una emboscada. Nadie más se atrevía a contar eso. Chalino sí, en Coachella, en pleno concierto. Un hombre entre el público sacó una pistola y le disparó frente a todos. Chalino, herido, respondió con su propia arma. Hubo gritos, caos, y él terminó en el hospital. Sobrevivió. Pero algo cambió desde entonces. Empezó a vivir como si el reloj estuviera en cuenta regresiva. Sabía que había cruzado una línea. No era solo cantante, era un símbolo, y los símbolos también estorban. Lo seguían, lo vigilaban, y él, con sombrero y mirada firme, seguía escribiendo corridos, como si cada canción fuera su defensa o su condena. La fama le llegaba sin contratos, sin televisión,
le llegaba en casetes piratas, en ferias de pueblo, en radios de troca. Pero también le llegaban amenazas, mensajes, silencios cargados de intención. Chalino no retrocedía. Sabía que ser auténtico no es solo cantar lo que vives, sino vivir lo que cantas. El 15 de mayo de 1992, Salón Bugambilias estaba lleno, la gente gritaba su nombre. Él, con traje claro y botas brillantes, subió al escenario como tantas veces. Pero esa noche no era como las otras. Algo en su mirada lo delataba. Había tensión, un peso en los hombros, una despedida silenciosa. Durante la presentación, alguien del público le pasó una nota. Él la leyó. Se quedó en silencio unos segundos. Y luego se guardó el papel. Acto seguido, cantó Alma enamorada. No era un corrido de sangre. Era una canción de amor. Y su voz, esa noche, temblaba de una forma distinta. Como si supiera que cada palabra sería la última. Terminó el show entre aplausos. Saludó con la mano, sonrió. Horas más tarde, al salir del lugar, fue interceptado por hombres vestidos de policías. Le dijeron que su comandante quería hablar con él. Chalino no discutió. Subió al auto con ellos y nunca volvió. A la mañana siguiente, su cuerpo fue encontrado en un canal de riego, con las manos atadas y 2 tiros en la cabeza. Tenía 31 años, y una leyenda empezaba a nacer. La noticia corrió rápido. Chalino había sido asesinado, pero nadie sabía quién lo hizo, ni por qué. Algunos culparon al narco. Decían que uno de sus corridos ofendió a un jefe poderoso, otros apuntaban a la policía. Aseguraban que lo habían detenido, porque sabía cosas que no debía saber. También se habló de traición, de alguien cercano que lo entregó a cambio de silencio o dinero. Los rumores crecieron, como hierba en tierra caliente. Pero nunca hubo detenidos, ni juicios, ni justicia. Las autoridades cerraron el caso, como si se tratara de un ajuste de cuentas más. Otro cadáver más en Sinaloa. Otra voz que se apaga, pero la gente no lo olvidó. Cada quien construyó su propia versión de la historia. Para algunos, era un mártir. Para otros, una advertencia. Para todos, una pérdida. Lo más inquietante era eso, la ausencia de respuestas, el silencio oficial, la sensación de que Chalino sabía demasiado, o que había cantado una verdad, que no debía escucharse. Su muerte fue un misterio, que aún hoy sigue sin resolverse, pero su música, lejos de morir, empezó a multiplicarse. A veces, cuando alguien muere sin explicación, se vuelve inmortal, y eso fue lo que pasó con él. Chalino no dejó premios. No dejó entrevistas famosas, dejó canciones, que dolían como cicatrices. Nunca aprendió a leer partituras, pero sabía leer la calle. Cada verso suyo tenía olor a tierra caliente, a cárcel, a duelo. No grabó en grandes estudios, grabó en cocinas, en garajes, con casetes que pasaban de mano en mano, como reliquias urbanas. Los críticos lo ignoraban. Decían que desafinaba, que no tenía técnica. Pero él no cantaba para críticos, cantaba para quienes no tenían voz. Su legado fue abrir una brecha entre la música comercial y la música real, la que cuenta lo que pasa. Aunque incomode, artistas como Lupillo Rivera, Los Tucanes e incluso raperos modernos han reconocido que sin Chalino no existirían como hoy los conocemos. Su estilo fue crudo, a veces tosco, pero siempre honesto. No buscaba perfección. Buscaba verdad. Por eso, su voz sigue viva, en camionetas viejas, en fiestas familiares, en calles donde aún se siente el eco de su tierra. Chalino no necesitó permiso, ni disqueras, ni reflectores. Solo necesitó valor y un puñado de palabras filosas para contar lo que nadie quería contar. Y eso, aunque muchos no lo entiendan, es más grande que cualquier premio. Chalino murió joven. Pero su voz nunca se apagó. Sus corridos siguen vivos en cada barrio, en cada camioneta, en cada alma que reconoce la verdad aunque duela. No tuvo contratos millonarios, ni giras internacionales. Tuvo algo más valioso: autenticidad. Fue el cronista de los olvidados, el canto valiente de un México herido. Y aunque nunca buscó ser leyenda, terminó siéndolo. Porque hay artistas que llenan estadios, y hay otros que llenan silencios. Chalino fue de estos últimos,
Y por eso, a más de 30 años de su muerte, su historia apenas comienza.